Os bydd y byddwch chi'n ddigon ffodus i gael eich gwahodd i nofio yn un o blasau Abu Dhabi, cofiwch graffu'n fanwl ar waelod y pwll nofio, oherwydd efallai yno gwelwch chi eiriau Cymraeg. Mae'n debyg mae'r geiriau fydda craig Bragdy. Ond beth ar y ddaear meddach chi sydd nelo y lle hwnnw a phwll nofio yn un o blasau'r United Arab Emirates? Wel, Lyn aeth ar drywydd y stori. Mae yna un gornel o glwyd sy'n perthyn yn nes y dyddiau hyn i ddiwylliant gwledydd y Dwyrain nag i ogledd Ddwyrain Cymru. Ble bynnag y trowch chi, murluniau yn rhyddodiad lliwgar y Dwyrain sy'n ychwynebu. Hwn er enghraifft yn seliedig ar waith nyddu llwyth o Bedouin ac wedi wneud i addurno ochr ffordd yn Qatar yn y Dwyrain Canol. Mytholeg China a symbolodd y darlun o saethwr yn anelu at 9 hael. Tra mae hwn yn ymwneud â bywyd carwriaethol y pain. Arweinydd cefnog un o'r gwledydd Arabaidd a gomisiynodd y murlun ohono hun ar gefnu geffyl. Ac mae hwn yn rhan o fosg, lle bydd pennaeth gwlad arall yn gweddio a'i wyneb tua Mecca ar fwrdd i long bleser. Mae'r cyfan yn rhan o arddangosfa o waith Jean a Rhys Powell, sydd i'w weld tan ddydd Mercher yn Theatr Clwyd yn yr Wyddgrug. Yma mae'r ddau wrthi'n esbonio eu gwaith i grŵp o ddisgyblion ysgol. Nhw a'i 2 fab yw perchnogion ffatri Craig Bragdy yn Dinbych. Ar hyn o bryd, mae rhan fwyaf o lawr y ffatri dan garpet o glai gwlyb gyda gorchydd o bolithyn yn ei gadw rhag sychu, a theils i'w gadw'n wastad. Carped sy'n edrych fel darn anferth o bestri, ond a fydd cyn hir yn llawr lliwgar i bwll nofio mewn plasti brenhinol yn Abu Dhabi. Mi ddos yr client ata ni a gofyn fes ni'n gallu gwneud rhywbeth i wylod pwll nofio, ond oedd o eisiau ar y themedd Persian carpet. Mae hwn yn mesur 10 metr hyd i 6.5 metr. Mae yna rhyw 3 dinell o glai yna fo. Mae'r cynllun i weld ar ei wyneb yn awr. Be fydd y cam nesaf? Fydd yn cael ei dorri fyny'n ddarnau? Mae'n cael ei dorri fel rhyw jigsaw. Mae bob darn yn cael ei rhifo ar y cefn a cael ei grasu. A wedyn mae'n cael ei roi ar y llawr yn ei ôl cyn rhoi'r paent neu'r glos glaze arno fo. A mi eith yn y ffwrn eto wedyn cyn cael yr enamels fel dyn ni'n galw gold a'r arian a platinum. Gyda phob metr sgwar o'r carped yn cynnwys rhwng 100 a 200 o ddarnau jigsaw i gyd wedi haddurno i batrwm cywrain, dyw un ddim syndod y bydd y gwaith terfynol yn costio 120 o filoedd o bunnau. Am 10 diwrnod, tra mae'r clai yn wlyb, mae'n golygu gweithio bron ddydd a nos i'r artistiaid hyn. Mae 20 yn gweithio i'r cwmni, a phan fydd y darnau i gyd wedi cwblhau a'i pacio, rhai o'r rhain fydd yn teithio i osod y cyfan yn ei lle. Sampl yw hwn o'r gwaith gorffenedig. Faint o amser mae'r gwaith cyfan yma'n mynd i gymryd? Mae'r rhaid i hwn fod yn y pwllnofiau hyn erbyn dechrau mis Awst. Fe fu Jean Powell, cyn darlithydd mewn coleg celf, yn cynllunio murluniau ers dechrau'r 60au. Fe deithiodd y teulu wledydd y Dwyrain Canol i greu marthnad newydd wedi i'r dirwasgiad amharu ar ei busnes ym Mhryden. Ac fe welson nhw fod gan ei gwaith apel arbennig at yr Arabiaid. Da ni'n gweithio fel teulu a mae'r pobl sydd yn gweithio ar y pethau yma, maen nhw gyd yn mynd allan i'r aifft design ar y papur yn cyntaf. Ar ôl hynny, wneud y mural. Ac ar ôl hynny, allan i'r aifft a rhoi ar yr mur. So, maen nhw gyd wedi bod allan i'r aifft, a mae'r Arabs, maen nhw'n adnabod nas i gyd am gweithio. Maen nhw'n gweld Jean yn gweithio ar design, ac ar ôl hynny, yn overalls, yn rhoi ar panels ar y mur. Ac maen nhw'n meddwl, dyma'r teulu yn gweithio. Nid company, nid cwmni.
Un o'r prosiectau diweddara oedd murlun ar gyfer maes awyr rhyngwladol newydd yn Dubai. Fe dalodd arweinydd gwlad arall dros 100,000,000 o bunnau am blasti newydd, lle mae murluniau o Dinbych yn addurno sawl stafell. Gyda garian fel hyn yn y fantol, mae prodlondeb yn holl bwysig. 1,000 o punnoedd am pob diwrnod rydyn ni'n hwyr. Dyna'r penalty clause ar y contract yma. Dim syndod felly nad yw'r cynnyrch byth yn hwyr, a bod yr enw Bragdy yn dod yn fwy a mwy cyfarwydd i deuluodd cefnog y dwyrain.